Кун пултӑр, эпӗ халь Амфи суту-илӳ центра каятӑп. Киркинесра. Кунта куҫлӑхсем сутаҫҫӗ. Кунта спорт тумтирӗ. Кунта аптека. Кунта Гресман лавкки. Эскалатор. Да, икӗ хут. Тӗрлӗ лавккасем, кинсем, косметика. Кунта кафе. Тумтир лавкки. Тетте лавкки, унта тӗрлӗ теттесем сутаҫҫӗ. Кунта кухня хатӗрӗсем, тӗрлӗ япаласем сутаҫҫӗ. Стакансем, куркасем, ҫӗҫӗсем. Ваза. Да. Тӗрлӗ витаминсем. Зеро лавкки. Кунта ылтӑн сутаҫҫӗ. Сехетсем. Сехет пӗр пин крона е 7000 тенкӗ. Кунта тӗрлӗ ылтӑн япаласем. Стромберг. Кунта нумай скидкӑсем пур. Вырӑсла та наведлах лараҫ. Перчаткӑсем. Засуджи пур. 5% скидка кунта. Бинь крона пулнӑ халь сахал. Да, хаклама. Курткӑсем. Ултҫӗр крона. 800 крона. Акӑлчанла калаҫаҫҫӗ. Новиксем кам вырӑсла пӗлмеҫҫӗ. Акӑлчанла. Куртка кунта 4 000 тенкӗ тӑрать. Кунта иккӗ сутуҫӑ пур. Навек хӗрарӑм тата вырас хӗрарӑм. 100 крона. 700 тенкӗ. Кунта тӗрлӗ япаласем. Ҫутӑ минтерсем. Алшаллисем. Гардина. Косметика. Гуччи. Аня пуххи.